Asar laloq. Ini dia holiday. Attention please all passengers, destination to Bangsal Lombok by Karya Bahari Fast Boat. Please come to the pier now. Name of the boat, Karya Bahari number 3. Thank you.